Nyob zoo nawb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws na, nyob zoo rau hnub tshiab na. Kuv yuav coj peb rov qab los mus saib hais tias yog peb yuav mus dab tsi tam sim no. Kuv yuav coj peb los mus saib, nej puas paub txoj kev no na? Peb cov nyob nrog kuv nyob ua ke ua zej ua zos, nej puas paub txoj kev no mus qhov twg thiab mus rau qhov chaw twg yom? Ho cov nyob rau sab ntuj tim ub los nej ho raws kuv saib thiab raws kuv qab seb kuv coj peb mus dab tsi na. Tam sim no ces kuj yog dej nyab loj kawg nkaus li na, los nag tau ib hnub ib hmo. Sab ntawm peb no tab sis tsis paub pem hauv dej los nag loj los me, tiam sis mas dej nyab tej ntoo yas no tas li lawm na. Nplog cov ntoo yas no ces dej xam maj nyab ib nta ib nta kiag li qhov nej pom no. Tej tsob me qis taub ces nyab txog ntua cov ceg thiab cov nplooj na. Yuav luag txog lub ntsis. Tam sim no kuv coj peb los saib na, lawv tab tom yuav pais tos cov neeg uas tuaj mus zov tsawb na. Peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua tus uas lawv tuaj mus zov tsawb, cov tuaj sab Xam Nwm tuaj, cov tuaj sab nim no Luam Phab Npas, Npauj Kiaub, Xam Nyab pem tuaj, lawv kuj tuaj coob kawg nkaus zov lub vaj tsawb ntawm peb no. Ces dej nyab loj dhau lawm na, dej nyab lawv cov tsawb tag, nyab lawv cov vaj tse kheeb tag. Ces wb tuaj ces tab tom tuaj txog qhov no, ces tuaj txog nkoj tab tom mus lawm na. Cov nom tswv los yog cov tub peev xeem no lawv kuj pab Hmoob thiab yom, lawv kuj muab ob lub nkoj no tuaj pab. Tam sim no ces ob lub nkoj pas tas mus twb los txog twb tos lawv, lawv los ib pab los txog qhov no na. Los tag nrho ob lub nkoj los ib pab txog qhov no, tos lawv ib pab los rau qhov no. Pab no ces los coob kawg kiag pab no na. Ces los ces koj tsis pom nej siab lawm, los ces nyias quaj nyias zom zaws nyias tsaws nyias khoom xwb. Ces twb rov qab mus ib nkoj na, twb rov qab los ib nkoj puag tom no los thiab lauj. Nkoj tom no mas coob na, nkoj tom no na los ib nkoj tab sis coob. Ces tus nim no thawj tub peev xeem no los nws kuj los thaij tso thiab. Nws kuj thaij me ntsis thiab kuv kuj thaij me ntsis yom, ces peb kuj thaij tso hais tias lawv pais muab thiab mus pab peb cov kwv tij neej tsa Hmoob es tuaj mus zov Suav cov tsawb na. Ntawd coob npaum cas los nej nrog kuv saib na, yog los pom pab saib pab tiv tam pab kuv like kuv share rau kuv thiab na, rau kuv thiab. Es yog kuv pom nej cov los kuv kuj yeej yuav pab nej saib pab tiv tam pab kuv like rau nej thiab. Es peb sib pab txhawb nqa rau saum huab cua no na. Tam sim no ces los twb yuav txog ntug lawm. Ces los kuj los zuj zus zuj zus zuj zus no los twb yuav txog ntug lawm, los coob kawg nkaus li na. Lub nkoj mus peb tug tub peev xeem na, ces dhau ntawd ces yog thauj peb cov kwv tij Hmoob uas tuaj zov tsawb, lawv los mas lawv kho siab tshaj plaws vim rau qhov lawv los laib lawv lub cev xwb na. Tej tsheb mos taus los, tej lauj kaub tais diav los, tej nyuag khoom noj khoom haus ntawd ces yeej raug dej nyab tag nrho rau nram uas kheeb rau nram lawv lub cov tsev lawv nyob lawm na. Tiam sis qhov nyuaj tshaj ces yog qhov uas lawv tshem tsis tau lawv cov tsheb na, ces ntshe dej yuav muab lawv cov tsheb nyab, es cov tsheb yuav puas tag, dej nqig ces ntshe tsheb yuav puas tag, yuav laib hloov tsheb los hloov roj los hloov ub hloov no, tsheb thiaj yuav rov qab laib yom. Seb lawv nqis zom zaws no lawm. Tus puag me nyuam mos los muaj hlub cov me nyuam mos no heev lawm thiab lauj. Nej sawv daws pom no nej puas nrog kuv hlub, nej puas pab nrog kuv hlub thiab na? Raws li kuv tus pom tus ci no ces pom tseeb tseeb li no ces kuv kuj hlub lawv kawg nkaus li na. Kuv kuj hlub lawv txhua leej txhua tus kawg nkaus li thiab. Ces peb sawv daws, kuv coj peb los saib na, lawv uas saib li no, peb txij qhov no tod ces kuv ho coj peb rov qab los saib rau pem no hais tias yog qhov twg na. Txoj kev no yog txoj kev mus qhov twg, peb cov nyob hauv zej hauv zos nej puas paub? Txoj kev no kuv xav tias cov nyob hauv zos nej yuav paub lawm, tab sis cov nyob deb yuav tsis tau paub. Nej los nrog kuv saib na. Txoj kev no yog ib txoj kev mus rau tim peb lub hoo ngas qos na. Ntawm no yog ib lub ngas phaj liv qos, yuav peb cov qos na. Ntawm lub tiaj nej pom cov dej ntau ntau no yog ib lub tiaj qos na, tiam sis mas dej muab nyab tag nrho lawm. Tshuav cov nyob saum roob ces tawm tsis qos me me li puag tim qhov nej pom tim no na. Cov nyob saum roob ces pom li no. Ho kiag los rau ntawm lub pas dej ntawm txoj kev ntawm no ces dej nyab nyab txoj kev no tuaj yees los puag tid lawm na. Txoj kev mus rau puag tid lawm, txoj kev rau tom Nplog lub tsev teb ntoo tod los rau nram Nplog cov yas no, ces puav leej nyab tag nrho ib nta ib nta li no lawm, mus tod tej zaum yuav ploj neeg tau na, rau qhov tias tob na. Tod na nws ua kwj ha tsawv tsawv ces tob. Saib lawm qhov dej nyab loj loj no vim yog lawv ua cov pas tauv rau pem hauv dej na, ces ntuj los nag tau ib hnub ib hmos ntawm peb no tej zaum ntuj ho los nag loj rau sab Xeev los rau puag pem sab no Xa Vam los puag pem tej pem ces lawv nag npuj hnyav pem ces dej loj na ces lawv thiaj tso pas tauv. Ces los ua rau nyab peb niam txiv kwv tij pej xeem sawv daws cov qoob cov loo los cov qos los cov nplej los cov liaj los ces puav leej nyab tag li na. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub los yeej puav leej nyab du lug li, tsis tshuav ib qho dab tsi zoo li cas li na. Tseem yog ob hnub tom ntej no mam nqig ces nplej tsis zoo yuav li rau qhov cov nplej twb too tas dab qab hnab tab tom yuav siav lawm no na.